Tikulandeni pano ndi pa Nyasa voice box mmene timakhala tikukambirana nkhani zokhuzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye kafulamu kaonako kameneka ndithu tikhulupirira kuti kapangidwa ndi magazini ina yotchedwa kuti The Investigator. Iwowa amati ndi ma investigative journalism wati kuti atula nkhani amene amafufuza nkhani zosiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi. Ndiye fula imeneyi akuti the end of once mighty DPP muchichewa tikuza kutanthauza kunaona kuti akuti kutha kwa chipani chachikulu chotchedwa Democratic Progressive Party DPP. Ndi pamenepa ayika ndithu zinthu folo zimene akuti kuti zikuchitika ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Number 1, akunena kuti DP strategic gambit. A faction of DPP officials manipulated former President Peter Mutharika into standing as the party's candidate. Alemba pamene pakuti ayi strategy ya DPP yokunena kuti akulukena kake kanthu ku chipani cha Democratic Progressive Party kadapusitsa president wakale opuma Peter Mutharika kuti ayimirenso ngati candidate wa chipani. Zimenezi ndithu anthu ambiri akhala kukamba kuti ayi padafika pena paka Mutharika adanena kuti safuna kuyimiranso ngati candidate wa chipani cha DPP. Ndipo pameneko kudatuluka ndithu mamulumuzana anthu amene amadzithemba kuti ayi ineyo ndikufuna nditatenga mpando wa president ku chipani cha DPP monga nditaona akondwa ina nkhumwa amadzikuda pa mtima nthawi yake kuti ineyo ka convention ikachitikira pansi pa nyanja kaikachitikira mu mtengo ine ndikayima nawo ndipo ine ndikawina. Ena amene adatuluka analemekezeka mwanamveka olemekezeka Bright Msaka daona ndithu mene kuja agangata komanso nthawi yake adanzamva kuti apo kadama amaufunanso mpando wa president ku chipani cha DPP. Kuma khazikhazi tadzadabwa chipani chakunena kuti ayi Peter Mutharika akayima nawo ku convention ndipo siaja adakhala chete Peter Mutharika adakadutsa ku convention opanda opikisana naye. Ndi zimenezi anthu ena amati ayi Peter Mutharika adachita kukakamizidwa ndi kagulukena ka anthu kuti ayime ngati candidate wa chipani cha Democratic Progressive Party. Number 2, akuti pali hidden agenda. The party's underlying intention was to have Mutharika step down within the first year, paving the way for another individual to assume the presidency. Akuti umene kuti tukanga tikulukira kakulika mpeni kumphasa kuli nkhani imene akuabisira Malawi. Nkhani imeneyo ndiyona kuti akuti chipani cha Democratic Progressive DPP chidafuna kuti Mutharika akawina anguwawolotsa ngati chipani ndipo pakatha chaka chimodzi Peter Mutharika akatule pansi kuti ndiwawo ngati mtsogoleri wa chipani komanso mtsogoleri wa dziko ndi cholinga chakuti munthu wina wake akayendetsa chipani komanso akayendetsa dziko la Malawi. Kulankhula imeneko hidden agenda ati end of mighty DPP reason number 2. Number 3, akuti isolation from alliances. DPP officials are hesitant to consider a running mate from another party, fearing the risk of losing the presidency to another political party, just as DPP did with the UDF. Akuti kugwa chipani cha DPP naso chifukwa chokuti iwowa awukana mgwirizano chifukwa kuti akuti DPP makamaka kula chipani cha DPP kumeneko akuti akuchita mantha kuti akasankha running mate kuchokera ku chipani china mwina zitachitika kuti Mutharika atisiya amwalira kusapeza kuti munthu wina wa chipani china adzatenga mpando wa president. Zimenezi akuti akuchita mantha chifukwa kuti kumbuyo uku tikumbukire mu chaka cha 2005 Bingu adalowa mboma ngati presidential candidate wa chipani cha UDF. Atatero adasintha thabwa Mutharika nkuyambitsa chipani chawo cha DPP. Kumeneko ndithu kunali kutha kwa chipani cha UDF. Mpaka napano chipani cha UDF chikumenya nkhondo kuti mwina tsiku lina akadzachita mwayi adzabwererenso mboma. Ndi zimenezo akuti akuluakulu ku chipani cha DPP akuchita mantha kuti tikasankha candidate wina wa ku chipani china kuti akhale vice president zilaliza tigwera kuno ku DPP tidzachita bwanji, tidzakwira njakata chipani chitapeza kuti apasuka chifukwa president wapita ku chipani china. Number 4 ndiponso mbali yomaliza akunena kuti desperate measures with limited options and a lack of clear direction. DPP officials are resorting to creating panic in the country to divert attention from their own internal challenges and strategic impasse. Akuti imeneko kuti DPP ko choti kuli mavuto osiyanasiyana kumeneko ati alikalikilika kusuwa mtengo wogwira. Ndi zimene akuchita ndi chobweretsa chisokonezo m'dziko la Malawi chifukwa chakuti afuna kuti Malawi muzikhala busy ndi kuyang'ana zinthu zimene zikulakwika kuno ku Malawi moti muzikhala busy ndi kuwafunsa kuti inu a DPP imene mukukangana chonchi kuchipani kwanuku moti Malawi mudzatisamala kapena tidzangokhalira kuti kumenyana kuthamangitsana chifukwa cha maudindo. Ndi zimenezo akuti amenewa investigator magazine apanga list kuti ndizifukwa zimene chipani cha Democratic Progressive Party chikuoneka kuti ndithu chikupita kokago kapena kuti mwina chagwa kale. Akuti the end of the once mighty
DPP. Ndimo chisolowezi pano pa Nyasa Voice Box timakupatsanira mpata Malawi kuti kodi mutawerenga ka pamphlet kamene kaka mukuona kuti zimene zalembedwazi ndi zinthu za nzeru zokuti zofuna kuti chipani cha DPP chikonze nyumba yake kapena mukuona kuti izizi ndi mapropaganda chabe anthu ena ake amangodana ndi apita muthalika komanso chipani chawo cha Democratic Progressive Party ndakumangolemba nkhani zopepera ngati mmene mwawerengeramo. Mutuuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.